Behama di rohata. Aha majupang si Abraham amatai taringok tu daging. Ai ia pitok si Abraham sian dan niulana. Adong ma si pangasahonon na. Alai datung maradopon debata. Ai daodo didok surati. Napok siadu si Abraham di debata. Gabe ima digajumi. Bahin hati koranna. Ai utang nasotak jua do upasi jalaon nina mula-ulaon ratung asini roha. Alai hapok siaon do gajumun gami hati koran. Anggo di joma naso mangaro di ulaon. Asal pok bana di si pitori na jahat. Songon pandok ni si Daud. Ai di pakatua do halak na gabi pito di gajumi debata. Sosian pagulaon na. Martua majoma nang sinesan pangalosion na. Nang hinukupan dosana. Martua mahalak anggo so dijujuk Tuhani dosana tu ibana. Isi atau di pakatua di si akan maksudna do manang dohot do akan nasa maksudna ai nunga tadok di etong do hapok siau ni si Abraham gabe hati korana ai beha do atong dirajumi tu maksudna ibana manang atorang so maksudna dope atong paksunatoni paktina dan doi sumahapon tu ibana hati korana ala ni hapok siau na atorang so maksudna dope asa gabe ama ibana disalu akan napok sian naso maksudnati asa nang tu nasida digajumi hati goran huhut do ibana amani akan na maksudnat alai dada asal tak sunat nasida naing maditiru hapok siau ni si Abraham amatai adorang so maksudnat dope ai dada makite sian patiki go baga-baga tu si Abraham nang tu paparan na namadok ibana tu meyan poktibion makite sian hati goran na sian hapok sianido ai au akasikadoti patiki gabe panean dan baguna hapok siau ni jadi pesan mabagai-bagai ai di horon patiki do rimas ale anggo swada patik la swadong do pangalosion di baheni sian hapok sianido bagai-bagai asasian asini roha do ai naing hot bagai-bagai disadok poparan nai dada holan disadok sapatik ni si Abraham dohot do didongan nasa hapok siaon ai manihita saluhut na do ibana hobak tu nata suwati huwa bakit do ho kabe amani tokok bangso dia daupan ni debata mai na hina posiaan na si pangulu akan na mate jala si jow na swadong hian gabe adong magalo nasa pakirimon do hapok siaon na makirimi asa gabe amani tokok bangso ibana hobak tu hatai songonima sogot pinopak poparanmu dang na olo gale hapok siaon nai paida-ida pamatang na nahira so mangulu be ai nunga 100 tahun ni umurna nang paida-ida sisara naung saip ladangi dang olo ganggu wahana tu madikun hapok siaon di baga-baga ni debata na lam tutuguna do tahi hapok siaon na cala dipaksangapi do debata ai positutu do wahana tuk gogoni debata patupau na pinak baga-baga nai ala ni do bahena digajumi I gabe hati goana dada ala ni ibana sabing umbai na surat naung digajumi tu ibana hitape ditatap tu disi ai siga jumon do nang tu hita hapok siaon di ibana na paheheo Jesus tu hatai sian na mate asa di pasat do ibana ala ni pangalasiatai cala di pangulu siala hati ko hatta